Чӑваш Республикинчи миравай судьясем ҫинчен саккуна улшӑнусем кӗртесси, ҫӗнӗ урамсене электричество кӗртесси, инвестици проекчӗсене пурнӑҫлама патшалӑх пулӑшӑвне парасси. Ҫак тата ытти ыйтӑва паян Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Чӑваш Енре паян миравай сучӗн 68 участокӗ ӗҫлет. Иртнӗ ҫул кӑтартӑвӗ тӑрӑх пӗр судья ҫулталӑкра сахалтан та 1900 ӗҫ пӑхса тухнӑ. Анчах республикӑри муниципалитетсенче ҫӗнӗ урамсем хута кайнӑ май хӑш-пӗр судьясен ӗҫӗ те нумайланать. Ҫакна шута илсе юстици министрӗ Надежда Прокопьева Чӑваш Республикинчи миравай судья должноҫне тата суд участокӗсене палӑртасси ҫинчен калакан саккун проектне улшӑнусем кӗртме ыйтрӗ. Министрсен кабинечӗн председателӗ Иван Моторин сӗнӗве ырларӗ. Министрсем те хирӗҫ пулмарӗҫ. Кӑҫал Чӑваш Енри ял тӑрӑхӗсенчи ҫӗнӗ урамсене электрификацилесе пӗтермелле. Программӑна 2010-мӗш ҫулта йышӑннӑ. Ӑна пурнӑҫлама 25 миллион тенкӗ тӑкакланӑ. 63 подрядчикпа килӗшӳ тунӑ. Халиччен 138 объектра ӗҫсем пурнӑҫланӑ. Кӑҫал тата 99 урама ҫутӑпа тивӗҫтермелле. Ларура республика бюджетӗнчен уйӑрнӑ укҫана ӑҫта ямаллине палӑртрӗҫ. Строительство министрӗ Олег Марков йывӑрлӑхсем пирки те асӑнчӗ. «Стройгрант Групп», «Сатурнстрой», «Парнас» компанисем патшалӑх уйӑрнӑ 30 миллион тенкӗпе кирлӗ пек усӑ курман. Вӗсем тӗлӗшпе министерство суда 23 тавӑҫ янӑ. Вӗсене ҫитес вӑхӑтра пӑхса тухӗҫ. Ларура пӑхса тухнӑ тепӗр ыйту Чӑваш Енри инвестици проекчӗсене пурнӑҫлама пулӑшмалла. Хальхи вӑхӑтра вунӑ проект палӑртнинчен кая юлса пурнӑҫланать. Иртнӗ ҫул патшалӑх уйӑрнӑ укҫан 88 процентне ҫеҫ тӑкакланӑ. Экономика аталанӑвӗн министрӗн ҫумӗ Владимир Аврелькин инвестици проекчӗсене пурнӑҫа кӗртме патшалӑх пулӑшӑвне парасси ҫинчен калакан саккун проектне улшӑнусем кӗртме сӗнчӗ. Ҫавна май эксперт ушкӑнне йӗркелемелле, социаллӑ пӗлтерӗшлӗ пысӑк проект ӑнлав кӗртмелле, влаҫ органӗсен порталӗнче инвестици проекчӗсем пирки ҫутатса тӑмалла тата хӑш-пӗр документсене ҫӗнетмелле. Пурте пӗр шухӑшлӑ пулнине кура проекта Министрсен Кабинечӗн председателӗ ырларӗ. Олеся Русакова, Андрей Шоклев, Республика.